Le cœur battant à tout rompre. Clément fixait l'écran de son téléphone. Les mots de son père scintillant comme une sentence, part avec Samuel. Fiston. Il a besoin de compagnie. Et toi? Change d'air. Une vague de nausée le submergea. Car il savait que ses vacances en Provence n'étaient pas un cadeau. Mais une fuite de Paris. De ses nuits solitaires. De ce secret qui le rongeait depuis des années. Et Samuel? Cet homme droit comme un chêne. Hétéro jusqu'à la moelle. Ami fidèle de son père depuis l'enfance. Allait être son geôlier involontaire dans ce huis clos ensoleillé. Clément referma son sac à dos d'un geste sec. Le bruit mat du zippé résonnant dans l'appartement vide de Montmartre. La pluie fine de novembre tambourinait contre les vitres. Comme si Paris elle-même pleurait son départ imminent. À 22 ans. Il avait appris à masquer ses tourments derrière un sourire en coin. Mais ce soir-là, l'angoisse le dévorait. Son père, Jacques, un architecte bourru aux épaules voûtées par des années de chantier, l'avait appelé la veille au soir. Voix rauque et pressante, écoute. Clément? J'ai ce projet à Lyon qui me cloue au sol pour un mois. Samuel m'a proposé de t'emmener en Provence. À sa maison près d'Aix. Tu connais le coin? Non. Ça te fera du bien. Après. Tout ça. Tout ça. Les mots non dits pour désigner le coming out raté. La dispute avec sa mère partie refaire sa vie à Lyon. Les jobs précaires qui s'enchaînaient comme des amours éphémères. Samuel. Le nom seul suffisait à faire frissonner Clément d'un mélange de révérence et de malaise. 50 ans passés. Ingénieur en retraite anticipée après un divorce amer. Samuel était l'incarnation du mâle français classique, grand. Les cheveux poivre et sel coupés courts. Une barbe naissante qui soulignait un menton volontaire. Et ses yeux verts. Perçants. Qui semblaient toujours juger sans pitié. Ami de son père depuis leurs années d'études à l'école des Beaux-Arts. Il avait été le parrain officieux de Clément. Celui qui l'emmenait pêcher dans les calanques ou lui offrait des livres sur l'histoire de l'art. Hétéro. Bien sûr. Marié à une femme effacée qui avait succombé à un cancer 5 ans plus tôt. Laissant Samuel veuf et amer. Barricadé derrière une façade de stoïcisme provençal. Clément attrapa son manteau. Un vieux du Felcote kaki qui sentait encore le tabac froid des cafés parisiens. Le train pour Marseille partait dans 2 heures. Il descendit les escaliers étroits de l'immeuble haussmannien. Saluant d'un hochement de tête la concierge qui le dévisageait toujours avec suspicion comme si elle devinait ses nuits agitées. Ses rencontres furtives sur des apps anonymes. Dehors. La Seine charriait ses eaux grises sous les réverbères. Et Clément se surprit à murmurer « Qu'est-ce que je fous là ?» Mais il savait. Il fuyait. Fuyait l'appartement trop grand depuis le départ de sa mère. Fuyait les regards compatissants de ses amis qui feignaient l'ignorance sur sa solitude gaie dans une ville qui se voulait inclusive mais qui l'étouffait encore. Le TGV filait à travers la campagne normande. Puis bourguignonne. Ses paysages se muant en un kaléidoscope de vignes et de collines. Clément, casé contre la vitre, scrollait distraitement son téléphone, évitant les notifications de Grindr qu'il avait désactivées pour la durée du voyage. À la place, il relisait les anciens messages de Samuel, des blagues bourrues sur le foot, des invitations à des barbecues familiaux où Clément jouait le rôle du neveu sage. « T'es un bon gamin. Clem ?» avait écrit Samuel un jour. Après une soirée arrosée. Bon gamin. Les mots le brûlaient maintenant. Comme une étiquette qu'il voulait arracher. À Marseille. La chaleur moite de la mi-juin, oh non. Attendez. C'était novembre. Mais dans son esprit, le voyage prenait des airs d'été éternel. Une illusion pour masquer le froid intérieur l'enveloppa comme un suaire. Samuel l'attendait sur le quai.
Silhouette massive en chemise à carreaux bleus. Jeans usés et bottes de randonnée. Il leva la main en un salut nonchalant. Son sourire creusant des rides d'expérience autour de ses yeux. Et fiston. Prêt pour l'aventure? Sa voix. Grave et roulante. Avec cet accent du sud qui traînait les voyelles comme du miel. Fit tressaillir Clément. Il hocha la tête, serrant la main tendue une poigne ferme. Calleuse. Qui contrastait avec la sienne. Fine et hésitante. Le trajet en voiture jusqu'à la maison de Samuel. Perché dans les collines d'Aix-en-Provence. Fut un silence complice ponctué de banalité. La vieille Peugeot brinque-ballait sur les routes sinueuses. Bordées de cyprès noirs et d'oliviers centenaires. Samuel alluma la radio. Une station locale diffusant du Brassens. Et chanta faux les refrains. Provoquant un rire nerveux chez Clément. Ton père m'a dit que t'as eu une année rude. Amour compliqué. Lança Samuel sans détour. Les yeux fixés sur la route. Clément se raidit. Le cœur cognant. Ouais. Compliqué. Il n'en dit pas plus. Mais le regard en coin de Samuel sembla percer son armure. La maison était un mas provençal restauré. Pierre blonde et tuiles romaines. Niché au creux d'une vallée où les rembaumaient le thym et la lavande fanée d'automne. Samuel gara la voiture sous un figuier noueux. Et ils entrèrent. Sac à l'épaule. L'intérieur respirait l'authenticité, meubles en bois patiné. Cheminée noircie par des hivers solitaires. Et au mur. Des photos jaunies au Samuel jeune. Bras dessus bras dessous avec Jacques. Sa femme radieuse. Et un petit Clément aux joues rondes. Installe-toi dans la chambre d'amis. Dit Samuel en jetant son chapeau sur la table. Demain. On explore les calanques. Faut que tu respires. Gamin. Ce soir-là. Autour d'un dîner frugal aux salades niçoises et vin rosé local. Clément observa Samuel à la dérobée. L'homme mangeait avec appétit. Racontant des anecdotes de leur jeunesse commune, les virées en moto sur la corniche. Les nuits blanches à débattre de politique. Ton père et moi. On s'est toujours tout dit. Sauf peut-être les faiblesses. Il y avait une ombre dans sa voix. Un regret voilé. Clément? Éméché par le vin. Osa, et toi? Samuel? T'as des faiblesses? L'autre posa son verre. Le fixant intensément. On en a tous. Clem. C'est ce qui nous rend humains. Le silence qui suivit fut chargé. Comme l'air avant l'orage. Clément se leva abruptement. Prétextant la fatigue. Et s'enferma dans sa chambre. Le pouls affolé. Dans le noir. Il s'avoua la vérité qui le refoulait, Samuel n'était plus seulement l'ami de son père. Il était un homme. Un homme qui l'attirait. Malgré tout. Les jours suivants s'écoulèrent en une routine trompeuse. Matin brumeux où il randonnait dans les garrigues. Samuel pointant du doigt les herbes sauvages. Enseignant à Clément les secrets de la terre provençale. Regarde ça. La sarriette. Ça guérit les maux de cœur. Clément riait. Mais intérieurement, il bouillonnait. Les après-midi paresseux à la piscine creusée dans la roche. Où Samuel nageait nu, on est entre hommes. Pas de chichi. Son corps athlétique encore marqué par les ans. Muscles saillants sous une peau hâlée. Clément détournait les yeux. Mais pas assez vite. Et une fois. Il surprit Samuel le regardant à son tour. Un éclat curieux dans le regard. Un soir. Après une dispute anodine, Clément avait renversé du vin sur un tapis ancien. L'atmosphère bascula. Samuel? Les tempes rougies par la colère.
Le plaqua contre le mur du salon. Non pas avec violence, mais avec une urgence contenue. Qu'est-ce qui te ronge? Gamin? Parle. Clément? Les larmes aux yeux. Lâcha tout, je suis gay. Samuel. Et ça fait mal. Paris me bouffe. Les mecs me brisent. Et toi? Toi? T'es là. Parfait? Intouchable. Le silence fut un gouffre. Samuel recula. Le visage blême. Merde. Clem. Je savais pas. Ton père m'avait rien dit. Puis, d'une voix brisée, moi non plus. J'ai pas tout dit. Ma femme. Elle est partie parce que j'étais pas assez. Pas assez présent. Pas assez. Ouvert. Cette nuit-là. Ils ne dormirent pas. Assis sur la terrasse. Sous un ciel étoilé comme un manteau de velours. Ils parlèrent jusqu'à l'aube. Samuel confia ses doutes. Son veuvage qu'il avait laissé creux. Ses flirts éphémères avec des femmes qui ne comblaient pas le vide. Clément, pour la première fois, se livra sans filtre, les rejets. Les nuits de solitude. Le poids d'être le fils d'un père traditionnaliste. À l'aube, quand leurs mains se frôlèrent accidentellement sur la rambarde. Un courant électrique les traversa. Samuel ne retira pas sa main. T'es pas seul. Clem? Murmura-t-il. Et dans ce murmure, Clément entendit l'écho d'une promesse. Les semaines suivantes furent un tourbillon doux amer. Une danse sur le fil du rasoir entre amitié et désir inavoué. Clément se surprenait à anticiper les matins. À guetter le bruit des pas de Samuel dans la cuisine. À humer l'odeur de son après-rasage boisé quand il passait près de lui. La Provence? Avec ses marchés colorés d'Aix où il flânait parmi les étals de fromage et de lavande. Ses sentiers escarpés menant aux criques turquoises. Devenaient le décor d'une intimité naissante. Samuel? Cet hétéro assumé. Se révélait sous un jour nouveau, sensible. Presque vulnérable. Citant Baudelaire lors d'une promenade au coucher du soleil. Ou improvisant un air de guitare au coin du feu. Sa voix rauque enveloppant Clément comme une caresse. Pourtant, le conflit couvait. Clément, hanté par la loyauté envers son père, se retenait. C'est ton ami. Bordel. Se répétait-il en se réveillant en sueur. Les images de Samuel torse nu hantant ses rêves. Samuel, de son côté, luttait contre des vagues de culpabilité. Un après-midi. Lors d'une randonnée dans les Alpilles. Ils s'arrêtèrent près d'une source claire. L'eau chantant sur les pierres moussues. Assis côte à côte. Essoufflé par la montée. Samuel rompit le silence, Clem. Ce qu'on vit là. C'est pas normal? Hein? Son ton était hésitant. Presque suppliant. Clément? Le cœur serré. Répondit, qu'est-ce qui est normal? Samuel? L'amour? La famille? On est paumés tous les deux. Ce fut ce jour-là que le premier baiser effleura l'air entre eux, pas vraiment un baiser. Mais un effleurement de lèvres lors d'une chute anodine. Clément avait trébuché sur une racine. Samuel l'avait rattrapé. Leurs visages si proches que le souffle de l'un se mêla à l'autre. Le temps suspendu. Puis Samuel s'écarta brutalement. Jurant entre ses dents. Putain. Qu'est-ce que je fous? T'es le fils de Jacques. Il s'éloigna à grandes enjambées. Laissant Clément seul avec le goût salé de ce presque. Le soir, à table, l'atmosphère était électrique. Samuel but trop. Ses yeux fuyant ceux de Clément.
Et quand il parla de son ex-femme, ce fut avec une amertume nouvelle, elle disait que j'étais fermé. Comme une huître. Peut-être qu'elle avait raison. Clément, ne supportant plus le non-dit, explosa, et si t'étais pas fermé? Samuel? Si c'était juste la peur? Les mots planèrent. Lourd. Samuel se leva, renversant sa chaise, et quitta la pièce en claquant la porte. Clément, les poings serrés, s'effondra sur le sol, des sanglots silencieux le secouant. Il pensa à fuir, à prendre le premier train pour Paris. Mais la maison semblait l'ancrer, comme si la Provence elle-même conspirait à les lier. Le lendemain, une trêve fragile s'installa. Ils évitèrent les sujets brûlants, se réfugiant dans des activités routinières, cueillette d'olives dans le verger de Samuel, où les fruits noirs et luisants remplissaient des paniers tressés, visite aux villages perchés comme les Baux de Provence, avec ses ruelles médiévales et ses châteaux en ruines qui évoquaient des amours interdites d'un autre temps. Mais la tension montait. Inexorable. Une nuit d'orage. Le tonnerre roulant sur les collines comme un avertissement divin. Clément trouva Samuel sur la terrasse. Une bouteille de pastis à la main. Le regard perdu dans la pluie battante. « Viens là. Gamin, dit-il d'une voix pâteuse. Clément s'assit près de lui. Trempé en quelques minutes. C'est là que Samuel craqua. J'ai rêvé de toi. Clem. Hier soir. Et c'était pas comme un père avec son filleul. Les mots tombèrent comme des pierres dans l'eau calme. Clément, le cœur en feu, osa poser sa main sur le genou de Samuel. Et si c'était pas un rêve? Si c'était réel? Leurs regards se verrouillèrent. Et cette fois, il n'y eut pas de recul. Samuel attira Clément contre lui, leurs lèvres se trouvant dans un baiser maladroit. Désespéré. Chargé de toutes les années refoulées. La pluie ruisselait sur leurs visages, mélangeant celle des larmes et eau du ciel. Tandis que leurs corps, hésitants, s'emboîtaient comme des pièces d'un puzzle longtemps égaré. Cette nuit marqua le début d'une passion fiévreuse. Dans la chambre de Samuel, au drap froissé par des souvenirs d'un autre amour, ils explorèrent l'un l'autre avec une tendresse vorace. Samuel, inexpérimenté dans ce territoire, se laissait guider par Clément, ses mains rugueuses traçant des chemins de feu sur la peau pâle du jeune homme. C'est toi qui m'ouvres. Clem, murmura-t-il entre deux baisers, la voix brisée par l'émotion. Clément, pour la première fois, se sentit vu. Désiré non pas comme un secret honteux, mais comme une évidence. Leur nuit devint un sanctuaire, rires étouffés. Murmures en provençal appris à la hâte. Corps entrelacés sous la lune filtrant par les volets. Mais le paradis a ses ombres. Jacques appela un soir. Voix joyeuse depuis Lyon, alors. Les vacances? Samuel te traite bien? Clément? Levé contre l'épaule de son amant, bafouilla une réponse évasive. Le mensonge lui brûlant la gorge. Samuel, écoutant en silence, pâlit. Après l'appel, il se leva d'un bond, on ne peut pas continuer comme ça. C'est de la trahison. Le conflit éclata. Violent. Clément accusa Samuel de lâcheté, de se cacher derrière son hétérosexualité comme un bouclier. T'as peur. Peur de ce qu'on est. Samuel, les yeux rougis, riposta, et toi? T'as pas peur pour ton père? Pour nous? Les jours suivants furent un purgatoire. Ils cohabitaient dans une politesse froide, évitant les contacts. Mais le désir persistait. Traître.
Dans les regards volés. Les silences lourds. Clément, désespéré, envisagea de partir, mais Samuel le retint lors d'une promenade au bord de la Durance. Rivière aux eaux vives reflétant leur tourment. Attends. Clem. J'ai besoin de temps. Pour comprendre. Et dans cet aveu, Clément entrevit une lueur, l'amour. Vrai. Naissait non dans l'euphorie, mais dans la lutte. Pourtant. Le destin. Ce farceur provençal réservait une trahison plus sournoise. Un matin. En fouillant distraitement dans le bureau de Samuel cherchant un livre sur Cézanne pour se distraire, Clément tomba sur une pile de lettres. Celle d'une femme. Élise. Une veuve parisienne que Samuel fréquentait en secret depuis des mois. Des mots tendres. Des projets de vie commune. Une bague mentionnée en passant. Le cœur de Clément se brisa net. Phénomène. Samuel n'était pas seulement hétéro, il était engagé ailleurs. Utilisant ses vacances comme une pause. Un caprice. La colère le submergea. Et quand Samuel rentra, chargé de provisions du marché, il le confronta. Lettre en main. C'est quoi ça? Une autre vie? Pendant que tu me fais l'amour. Tu rêves d'elle? Samuel blêmit. Balbutiant des excuses, Clem. C'est compliqué. Élise. C'est la sécurité. Le normal. Toi. C'est. C'est quoi? Un feu de paille? Hurla Clément. Les larmes coulant. La dispute dégénéra en cri. Objet jeté. Et Clément s'enfuit dans la nuit. Courant à travers les champs d'oliviers. Le vent froid séchant ses pleurs. Samuel le rattrapa au bord d'un précipice. Là où la colline plongeait vers la plaine obscure. Les lumières d'Aix scintillant au loin comme des promesses brisées. Arrête-toi. Bon sang. Sa voix. Rauque d'angoisse. Trancha la nuit. Clément, essoufflé, se tourna. Le visage ruisselant. Laisse-moi. T'es un menteur? Samuel. Un traître. Les mots ricochèrent. Durs comme les cailloux sous leurs pieds. Samuel s'approcha. Main tendue en signe de paix. Mais ses yeux trahissaient la tempête intérieure. Écoute-moi. Élise. C'est pas ce que tu crois. C'est une habitude. Un refuge après la mort de Marie. Mais toi. Clem? Tu m'as réveillé. Tu m'as forcé à voir ce que j'étais vraiment. Clément ricana. Amer. Vraiment? Un bicurieux qui joue au grand séducteur? Ou juste un homme qui collectionne les cœurs pour se sentir vivant? La vérité les gifla tous deux. Samuel s'effondra sur un rocher. La tête entre les mains. Je suis perdu. Gamin. Perdu depuis que Marie est partie. J'ai cru qu'Élise me recollait les morceaux. Mais c'est toi qui l'as fait. Avec tes rires. Tes doutes. Ton corps. Il leva les yeux. Vulnérable comme jamais. J'annule tout avec elle. Demain. Mais les mots, même sincères, ne réparent pas les fissures. Clément rentra au mas en silence. Le cœur en lambeaux. Les jours suivants furent une danse macabre, repas tendus où les couverts teintaient comme des accusations. Promenade solitaire où Samuel tentait des approches maladroites, un café partagé. Un livre offert sur Rimbaud. Le poète maudit des amours interdites. Clément résistait. Barricadé dans sa chambre. Écrivant des lettres qu'il ne posterait jamais à son père. Confessant l'impossible. Papa.
J'aime ton ami. Et il m'aime peut-être. Qu'est-ce que ça fait de nous? Le haut de la vague survint lors d'une escapade à Cassis. Les calanques turquoises invitant à l'oubli. Ils avaient décidé, par un accord tacite, de faire une sortie, comme avant, pour recoller les pots cassés. La mer Méditerranée, d'un bleu impitoyable, léchait les falaises calcaires. Et ils louèrent un petit bateau pour voguer vers les criques cachées. Samuel ramait avec vigueur, ses muscles saillants sous le soleil. Tandis que Clément, à la proue, laissait le vent salin emmêler ses cheveux. « Regarde ça !» dit Samuel en pointant une grotte aux parois cristallines. On dirait un secret de la terre. Ils accostèrent sur une plage de galets, isolée du monde. Là, sous le regard indifférent des mouettes, la vérité éclata. Clément, incapable de contenir plus longtemps sa douleur, lança « T'as annulé avec Élise. » Vraiment? Samuel hocha la tête, sortant son téléphone pour montrer le message envoyé, « C'est fini. Élise. Je dois être honnête avec moi-même. » Les mots étaient simples. Mais ils libérèrent quelque chose en Clément. Il s'avança. Et cette fois, ce fut lui qui initia le baiser au profond. Réparateur. Salé par la mer et les larmes. Leur réconciliation fut physique. Viscérale. Sur cette plage oubliée, ils s'aimèrent avec une urgence nouvelle. Les galets mordant leur peau. Le bruit des vagues couvrant leurs gémissements. Samuel, libéré de ses chaînes, se donna entièrement, explorant Clément avec une tendresse infinie. Murmurant des « je t'aime » en provençal, dialecte doux comme une berceuse. Clément, pour la première fois, se sentit entier. Aimé non malgré son orientation, mais à cause d'elle, cause de sa lumière intérieure. T'es mon soleil? Sam. Souffla-t-il. Et Samuel rit. Un rire franc qui dissipa les ombres. Mais le conflit n'était pas vaincu. De retour aux masses, la réalité les rattrapa. Jacques, sentant le malaise lors d'un appel, annonça sa venue surprise, « J'ai finito à Lyon. J'arrive demain pour vous rejoindre. » La panique s'installa. Samuel, blême, arpenta la cuisine, on peut pas lui dire. Pas comme ça. Clément, blessé par cette reculade, explosa, pourquoi? Parce que c'est ton pote. Et moi juste un gosse? La dispute les laissa épuisés, dormant dans des lits séparés pour la première fois depuis des semaines. La nuit avant l'arrivée de Jacques, Clément s'évada. Il marcha jusqu'au village endormi, s'asseyant sur un banc près de la fontaine aux 4 dauphins. Lieu mythique d'Aix. Là, sous les étoiles, il pleura non de tristesse, mais de clarté, cet amour, aussi beau soit-il, était une bombe à retardement. Samuel le trouva au petit matin, enveloppé dans une couverture, et s'assit près de lui sans un mot. J'ai peur. Clem. Peur de tout perdre. Clément, épuisé, posa sa tête sur son épaule. Moi aussi. Mais on peut pas vivre dans l'ombre éternellement. Jacques arriva en fin de matinée. Sa vieille Citroën brinque-ballant sur le gravier. Grand. Les cheveux grisonnants comme Samuel. Il serra son fils dans ses bras avec une affection bourrue. Ta bonne mine. Fiston. La Provence te va bien. Le repas fut un théâtre habile, rire forcé. Anecdote partagée. Mais sous la table, les pieds de Clément et Samuel se frôlaient accidentellement, envoyant des décharges électriques. Jacques,
perspicace. Nota les regards fuyants, Y a un truc qui cloche. Les gars? Samuel balaya d'un geste, rien. Juste le vin qui parle. Ce soir-là. Autour du feu de cheminée. Jacques confia ses propres regrets, un mariage raté. Une vie professionnelle qu'il avait volée à sa famille. J'ai pas été un bon père. Clem. Mais toi. T'es fort. Plus que moi. Ces mots, innocents, brisèrent Clément. Tapi dans l'ombre. Il lutta contre les larmes. Conscient que la vérité le détruirait tout. Plus tard. Seul avec Samuel dans la cuisine. Il murmura, demain. Je pars. Avant que ça explose. Samuel, dévasté, l'embrassa avec désespoir, non. On affronte ensemble. Mais le destin, cruel, intervint. Le lendemain, lors d'une randonnée à 3 dans les collines, Jacques glissa sur une pente humide, se tordant la cheville. Coincé au mas pour des jours. La tension devint insoutenable. Clément, soignant son père avec une tendresse filiale, surprit Samuel au téléphone avec Élise non pas pour renouer, mais pour clore définitivement. Voix tremblante, c'est pas toi. C'est moi. J'aime un homme. Le choc figea Clément sur le seuil. Samuel raccrocha, se tournant. Et leurs yeux se dirent tout. La révélation plana comme un oiseau de proie, attendant le moment pour fondre. Jacques, alité avec sa cheville bandée, remarqua l'atmosphère lourde. Les silences trop longs. Les excuses pour s'isoler. Parler? Bon sang. Vous me cachez quoi? Lança-t-il un soir. Après un dîner morose. Samuel et Clément, assis de part et d'autre du lit, échangèrent un regard, un pacte scellé dans la peur. Ce fut Samuel qui craqua le premier. Sa voix un murmure rauque, Jacques. C'est à propos de nous. De moi et Clem. Le silence qui suivit fut un abîme. Jacques, le visage décomposé, balaya les mots d'un geste incrédule, qu'est-ce que tu racontes? C'est une blague? Mais les larmes dans les yeux de son fils. La main de Samuel posée sur celle de Clément balayèrent les doutes. La fureur éclata, mon meilleur ami et mon fils? Putain. Samuel? T'es comme un frère. Et toi? Clem? Comment t'as pu? Les accusations pleuvaient, mêlées de trahison et de dégoût refoulé. Clément? Le cœur lacéré. Défendit leur amour, c'est pas un caprice. Papa. C'est réel. Plus réel que tout ce que j'ai connu. Jacques, boitant jusqu'au salon, claqua la porte, les laissant seuls dans la chambre imprégnée de regrets. Samuel, effondré, murmura, j'ai tout gâché. Ta famille. Clément, malgré la douleur, le serra contre lui, non. C'est le début. Le vrai début. Ils firent l'amour cette nuit-là. Doucement. Comme pour ancrer leur lien face à la tempête. Mais le matin apporta la contre-attaque, Jacques, pâle mais déterminé, annonça, je pars demain. Seul. Et je veux plus vous voir ensemble. Jamais. Le départ de Jacques fut un arrachement. Il serra Clément dans ses bras. Voix brisée, je t'aime. Fiston. Mais ça. Donne-moi du temps. Pour Samuel? Ce fut un regard froid. Une poignée de mains glacées, t'as trahi 30 ans d'amitié. Réfléchis-y.
La voiture s'éloigna dans un nuage de poussière, laissant le mas vide. Écho d'un paradis perdu. Clément et Samuel, seuls enfin, sombrèrent dans une mélancolie partagée. Les jours suivants furent un deuil, promenade silencieuse dans les vignes automnales, où les feuilles roussies craquaient sous leurs pas, nuit où ils se blottissaient, chuchotant des rêves d'avenir ou une vie à Paris. Peut-être, loin des jugements provençaux. Mais la trahison, cette vipère, ressurgit sous une forme inattendue. Élise, blessée par la rupture, contacta Jacques. Une conversation téléphonique que Clément surprit par inadvertance, ton ami m'a largué pour un homme? Ton fils? Jacques? C'est dégoûtant. Les mots, venimeux, filtrèrent jusqu'à eux via un appel rageur de Jacques, elle m'a tout dit. Et maintenant? Le quartier entier va savoir. T'as ruiné nos vies. Samuel. La ligne coupa, laissant un vide assourdissant. Samuel, accusé de tous les maux, s'enferma dans une spirale de culpabilité. Peut-être qu'elle a raison. Peut-être que je suis juste un imposteur. Clément, voyant l'homme qu'il aimait s'effriter, organisa une confrontation. Ils roulèrent jusqu'à Marseille, vers l'appartement d'Élise. Une tour anonyme du Vieux-Port. Elle les reçut, élégante dans sa robe noire, yeux rougis mais dignes. Qu'est-ce que vous voulez? Me supplier, cracha-t-elle. Samuel, la voix ferme malgré le tremblement, expliqua, pas supplier. Comprendre. Et te dire que je regrette de t'avoir blessé. Mais Clem, c'est ma vérité. Élise. Après un silence, rit amèrement, ta vérité? Et la mienne? 5 ans d'attente pour ça. Mais dans ses yeux, Clément vit non la haine, mais la pitié. Allez-vous-en. Et bonne chance. Vous en aurez besoin. Le retour fut cathartique. Sur la route côtière, vent marin fouettant le visage, Samuel prit la main de Clément, merci. Pour m'avoir forcé à affronter ça. Leur amour, forgé dans le feu, renaissait plus fort. À Aix, ils visitèrent le atelier de Cézanne, errant parmi les toiles vibrantes de lumière provençale. Comme nous, dit Clément. Et Samuel sourit. Un vrai sourire. Libre. Pourtant, le climax approchait. Inexorable. Jacques, rongé par la nouvelle, subit une crise cardiaque mineure à Lyon. L'hôpital appela Clément en pleine nuit, venez vite. Il demande après vous. Le voyage en train fut un calvaire. Samuel au volant jusqu'à la gare, promettant, je t'attends ici. Dis-lui la vérité. Toute. À l'hôpital. Jacques, relié à des moniteurs, paraissait fragile. Vieilli. Fiston. J'ai eu peur. Peur de te perdre. Clément, au bord des larmes, confessa tout, l'amour pour Samuel. La profondeur de ce sentiment. La volonté de construire une vie honnête. Jacques écouta. Silence pesant. Puis, j'ai été con. Aveugle. Ton bonheur. C'est tout ce qui compte. Mais Samuel. Donnez-moi du temps pour digérer. De retour en Provence, Clément trouva Samuel sur la plage de leur premier baiser au nom de leur réconciliation. Assis face à la mer démontée. Comment il va? Demanda-t-il. Voix inquiète. Clément s'assit près de lui.
Enfouissant son visage dans son cou, il survivra. Comme nous. Ils firent l'amour là. Sur le sable froid d'hiver approchant, corps fusionnant avec l'océan. Symbole d'un amour tumultueux mais indéfectible. Mais la trahison finale guettait. Des rumeurs, amplifiées par Élise dans les cercles parisiens, atteignirent la famille élargie. Une tante de Clément, bigote, envoya une lettre venimeuse, honte sur votre maison. Un père qui tolère ça? Jacques, convalescent, flancha, appelant Clément, les gens parlent. Ça me tue. Peut-être que vous devriez arrêter. Les mots, comme un poignard, transpercèrent. Clément raccrocha, brisé, et confronta Samuel, et si on arrêtait? Pour lui sauver la vie? La proposition plana. Toxique, empoisonnant l'air du mas. Samuel, les yeux écarquillés, recula comme frappé, arrêté. Après tout ça? T'es sérieux? Clément? Les épaules voûtées par le poids du monde. Murmura, pour papa. Pour la paix. On s'aime. Mais. Peut-être que c'est trop tôt. Trop destructeur. La nuit fut un enfer de débats. De pleurs. De caresses rageuses qui ne comblaient pas le vide. Au lever du soleil, Samuel prit sa décision, non. Je pars. Si c'est pour te voir te sacrifier. Autant que je disparaisse. Il boucla son sac. Laissant une lettre sur la table, tu mérites un amour sans chaîne. Trouve-le. Moi. Je retourne à mes fantômes. Clément, seul dans la maison qui résonnait de leur rire passé, s'effondra. Les jours suivants furent un brouillard, errance dans les marchés vides d'hiver, où les étals sentaient encore la Provence morte, nuit blanche à relire leurs messages, à toucher les draps imprégnés de son odeur. Il appela Jacques. Voix brisée, il est parti. À cause de nous. Son père. Voix adoucie par le remords. À voix, c'est ma faute. J'ai laissé la peur parler. Reviens. Fiston. On va arranger ça. Paris l'accueillit avec sa grisaille familière. Mais Clément n'était plus le même. Il reprit ses études en art graphique. Canalisa sa douleur dans des croquis sombres de paysages provençaux hantés par deux silhouettes enlacées. Samuel, radio silence total, devint un fantôme bienveillant et une carte postale d'un chantier en Corse. Un SMS laconique, pense à toi. Sois fort. Les mois passèrent. L'hiver cédant à un printemps timide. Et avec lui, une transformation. Jacques, guéri, invita Clément à dîner. Là, dans l'appartement lyonnais baigné de lumière. Il tendit la main, j'ai rencontré Samuel la semaine dernière. À Marseille. On a parlé. Vraiment parlé. Il t'aime encore. Et moi. Je m'excuse. Pour tout. La réunion fut orchestrée en secret. Clément descendit à Marseille. Cœur battant. Pour un rendez-vous professionnel, bidon avec son père. Mais sur le vieux port, sous les guirlandes de lumière printanière, Samuel l'attendait. Silhouette familière adossée à un lampadaire. Clem. Un mot, et le monde bascula. Ils s'embrassèrent. Là. En public. Indifférent au regard, un acte de défi. De libération. Jacques, observant de loin, sourit pour la première fois depuis des mois. Leur amour
Testé par le feu. Renaquit plus mature. Samuel quitta ses routines provençales pour s'installer à Paris. Partageant un loft bohème à Belleville avec Clément. Ils apprirent la patience, thérapie de couple pour dénouer les nœuds hétérogays. Dîner avec Jacques où les rires effaçaient les cicatrices. Élise. Dans une lettre de pardon inattendue. Écrivit, vous m'avez appris la résilience. Merci. La famille s'agrandit. Inclusive, amis parisiens. Coming out progressif. Même une tante récalcitrante qui, un jour, envoya des cookies maison avec un mot, l'amour et l'amour. Un été. Ils retournèrent en Provence. Main dans la main. Pour rouvrir le mas. Sur la plage de leur rédemption. Au crépuscule orangé. Samuel mit un genou à terre, non pas une bague, mais une olive gravée de leurs initiales. Pas de chaîne. Juste nous. Pour toujours. Clément, riant à travers les larmes, accepta. Jacques, venu les rejoindre, leva son verre de rosé à l'amour qui change tout. Et qui guérit. Dans ce toast, la Provence murmura son approbation. Et Clément, enfin libre, sut que la vie, avec ses trahisons et ses triomphes, était une toile vivante vibrante. Imparfaite, profondément humaine. Leur histoire, tissée de drame et de tendresse, n'était pas une fin, mais un commencement, celui d'hommes assumés. Aimés, dans un monde qui, lentement, s'ouvrait à eux.